Di na ka, tausog. Ising masok pa kusina, siya makakaon magtuloy. Ang pagyano na English, more or less, I mean, cantillon effect. Malikatin concept ini. Sa mga bang ini makawa ta, bukod lang kita yung tumawo kawawa, ito kita taasan. So, ang kanina scene, in monetary policy, kasi in mga parinta, tawa in government, hainain yan. Aunyan sila, mga mathematics, mga matik-matik yan, para makontrol nila. So, unfortunately, biyaon, kita tayo ni favoring those already in the privileged financial position. Sa mga nakaposition na sa lataasan, ang policy, sila sadyain makag-benefit. Inapapaan biya ka to, tumakad-takad na dyan kita ayuda, tumakad-takad na dyan kita. So in the future, ang kanay ni biyutang ko, bang aun na perfect money, aun na to currency, atau money, makapinda ka niya system ini, mapinda na sa system ini. No, so inilakan sa solution. Sa bang inilakan solution, sa lama-lama biya ni Nadja, isyusin masok pa kusina, chain first, makakawa sing namuin paida. Okay. So, nung ko kain na, hataod-taod, sinamuin function, atawa 3 functions in scene, para ka ko, amunin pinaka-important. Sa lamunin pag-ianon sin, mas na to, hulas sangsa. Hulas sangsaan sa long na inyo pagkawa. Nung sin tausong, hulas sangsa. Hati niya, hulas sangsa mo, butang mo rin to asin. So when people exchange items for money, in value sin niya to, in value to makasud pala sin. Ya katas or uno-uno na sin. May tayo na important. Sabab, bangsaw pa may pagbubutangan sin value ta mag-decrease, nalugi kita taon-taon atau bulan-bulan. Gets? Bangsaw pa may pagbubutangan ta sin value sin okay. 30 days nagtrabaho kita, yung gadgeta 5,000. Okay? Butang tapabangko in 5,000. Because of inflationary effect, in 5,000 tato, after sin 1 year, magbawa. Meaning, in hulas sangsa, kaya ba, niya ba in value niya? Sabab sin amuin, pagbaba sin senior to. Pagbaba sin amuin value. Well, niya ba in value ta, sa niya ba in pagbutangan ta sin value, sin sinta. So, may tin problem, hambok problem sin mga, ang kada going forward, aminin mga concept, ita amuin kuan. Amuin mga concepts why di ta kalupahan. Amuin mga concepts why ta di ta money as a store of value, for example. How pang saupama in value sin hulas sangsa ta magbababa din naman si magtataas na aun something wrong with the system.